Sometimes we feel so hurt. Sometimes we feel like it's so unfair. But it's okay. It's okay. It's okay. Si Lord ang tinubdan sa tanan. You don't just give God your heart. Listen to this. You also give God your hurt. Amen? Sakitan ka. Okay. Gingani ka pag-treat, unfair kayo. Okay. Kaya pag maulian na ka, makita ni mo, gililuwas radekas, You know what? Sometimes, because of our hurt and our emotion, dili na to makita ang full orchestration ni Lord. But if you will just entrust to the Lord everything, you put your dependence on Him, dili man si Lord mag-explain, pero ang panghitabo ang magpasabot sa imo. So don't you ever sell out. Ayaw jud baligya. Sakitan ka, sige, maghilak ta sa Ginoo, magpaubos ta sa Ginoo. Paubos sa imong kaugalingon. Bisag kinsa pa ka sa gawas trabahoan, bisag kinsa pa ka imong title nimo sa kinabuhi nimo. Pag-abot ka Lord, way title igsuon, walay laing description nimo. Pag-abot sa Ginoo, anak ka ni Lord. Amen, mga anak ni Lord. Mananggal tag title, mananggal tag position, pag-abot sa presensya ni Lord. Come as a child of God. Nun pa sa Matthew 23:12, people who lift themselves up will be humbled. And people who make themselves humble will be lifted. Prinsipios Ginoo, simple na kayo, no? Simple na kayo. Taas ni mong tanaw sa mong kagalingon, aha. Pero kung imuhang ipaubos sa mong kagalingon, si Lord, di ba plaster sa imuha ba? Amen? That's why you humble yourself. Maybe naiban sa inyo, gibate ni mo nga na insulto ka, na maliit ka, gipamakan ni mong pagkatao. Ay, kung gamay na yung kailang tanaw sa inyo, sa imuha, naku, na ba naipog ka? Amen, amen. Ano, paubos ko? Paubos lang. Mga ikilig, sorry, pastor, bisag wala ngayon pa sa ilo. Oh, magsuri ko. Nga di man ako nakasala. Ano naman di eh. Amen? You know, sometimes your humility can bring you your peace. Yeah? No? In John 3:30, ingon pa siya da, He must become greater and greater. And I must become less and less. Pag-ubos lang good. Lahi po nang, di na wala na lang sa kaibuhaton. Lahi po na ha. Paubos lang. Si Lord lay padaka. Amen? Makay achievement, si Lord padaka. Kung masipiat ka, nangops Ginoo. Anara. Kasi gusto ma-increase. Kaning tao nga mabayon obsanon, dali naman mo asinso. Pero kaning tao ang bugiro, ay, ambot na lang yun ni mo. Na